Di bo presencia, Señor. Mi no lo bai ningun lugar te ora bo yena mi di bo presencia, Señor. Mi no lo bai ningun lugar te ora bo yena mi di bo presencia, Señor. Mi no lo bai ningun lugar te ora bo yena mi di bo presencia, Señor. Si bo presencia cu mi no t'ey, mi no por yega ningun lugar. Unda mi lo bai, unda mi lo ta. Si bo presencia cu mi no t'ey, mi no por yega ningun lugar. Unda mi lo bai, unda mi lo ta. Si bo presencia cu mi no t'ey, mi no por yega ningun lugar. Unda mi lo bai, unda mi lo ta. Amen, amen. Dios bendiciona boso tur, rumannan. Boso ta hopi bon bini na e cas di Señor. Y mi ta kere awe mainta nos por pensa unda nos lo ta sin nos Señor. Amen. Asina cu ban cuminsa e sirbishi aki dunando danki na Dios pasobra nos tin e oportunidad di bin kinan pa adora Su nomber y pa ricibi di Su bendicion. Amen. Tata Santo Señor Jesus, awe mainta nos a bin kinan Señor pa gradici Bo. Danki Señor pasobra Bo ta duna nos e oportunidad di bin kinan dilanti di Bo presencia. Danki pasobra Bo ta duna nos un dia mas di bida. Danki pasobra nos tin nos famia. Danki pasobra nos por hala rosea. Danki pasobra nos ta bin alaba Bo nomber. Bo ta bendiciona nos, Bo ta yuda nos. Señor, masha danki pasobra Bo semper t'ey pa nos. Bo guiansa semper t'ey pa nos bida, Señor, y ta den Bo nos por confia. O Tata Santo, masha danki, Señor, den nomber di Jesus. Rumannan, mi ta invita boso ban lesa Bijbel den Salmo ocho. Esaki ta un salmo di David, anto e titel ta Dios ta koroná hende ku gloria i onor. Amen. Salmo ocho. E ta bisa asina, O Señor, nos Señor, ki mahestuoso bo nomber ta riba henter mundo, abo ku a pone bo splendor mas ariba di e shelunan. For di boka di chikitonan i di yunan pechu bo a establesé fortalesa pa motibu di bo atreversario, pa silensia e enemigo i e hende negativo. Ora mi kontemplá bo shelonan, e obra di bo dedenan, e luna i e streanan ku abo a establesé. Ta kiko hende ta ku bo ta kòrda di dje, i ku yu di hende ku bo ta hasi kaso di dje? Sinembargo, bo a hasié un poko ménos ku e angelnan, i ta koron'é ku gloria i mahestat. Bo ta lag'é tin dominio riba e obranan di bo mannan, bo a pone tur kos bou di su pia. Tur karné i baka i tambe e bestianan di mondi. E parhanan di shelu i e piskánan di laman, tur loke ta pasa den e berehanan di laman. O Señor, nos Señor, ki mahestuoso bo nomber ta riba henter mundu. Amen. Kinan nos ta wak Kon grandi e kreashon di nos Dios ta! El a hasi hopi kosnan pa nos. Anto mi ta kere nos mester ta hopi gradisí dor di esaki, pasobra El a krea abo, El a krea bo famia, El a krea e mundo aki ku bo por biba den dje, El a yuda nos tene e iglesia aki, El a laga nos bin kinan den Su presensia. E ta esun ku semper ta zòrg pa nos. E ta esun ku semper ta wòri, e ta esun ku semper ku por ta bo famia òf bo amigonan no ta ei pa bo, pero Dios semper ta ei pa bo. I mi ta kere esei ta algo ku nos mester pensa den dje, nos mester bisa, Si Dios a hasi esaki pa nos, si El a muri den krus pa nos, mi ta kere e kos mas chikitu ku nos por hasi ta dun'é nos bida. I pa nos bis'é, Señor, mi ta entregá mi mes na Bo. Mi ta duna mi bida, mi ta dediká ful mi bida, tur kos ku mi hasi kada dia ta pa Bo. Asina ku ban bisa Señor ku nos kier entregá nos mes na Su presensia. Amèn. Mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes pa bo usa mi. Mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes pa bo usa mi. Ata mi aki serka bo, Dios, mi bida ta di bo, mi anhelo, Señor, ta pa sirbi bo, mi Dios, mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes pa bo usa mi. Mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes pa bo usa mi. Tuma mi bida, kurason, un sakrifisio na bo Dios, mi soñonan, tur mi plan, mi ta buta den bo man, mi ta entregá mi mes. Bisa Señor. Mi ta entregá mi mes pa bo usa mi. Mi ta entregá mi mes. Oh sí, Señor. Mi ta entregá mi mes pa bo usa mi. Mi bida di bo ta. Sí, Señor, nos bida ta di No bo. ta di mi E no ta di nos mas. mes. Un dia nos a Mi ta entregá na bo, entregá, Señor. mi ta I awe, entregá Señor, nos ta na tresé awe mainta pa bo, Señor. Tuma e Mi control di bida cada un di di nos, bo Señor, ta. awe mainta. Nos No a bini ta bo di presencia, mi Señor, awe mainta pa mes. Mi glorifica, ta pa entregá, entregá, mi pa ta entregá, entregá Señor, nos na mes, bo. nos alabanza, nos adoracion ta pa bo, Mi Señor, awe bida mainta. di bo Tuma ta. nos bida, Señor. No ta di mi mes. Mi ta entregá, mi ta entregá na bo. Mi ta entregá mi Mi ruman, bisa mes. ruman, bisa Señor, ku bo ta entregá bo mes awe Mi ta mainta. entregá mi Sí, Señor, mes nos ta pa entregando bo nos mes. Pa bo usa usa nos mi. bida, Mi ta Señor. entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes pa bo usa mi. Kansá i kargá dilanti bo postrá, presentando mi mes mi por mas. Ruman, awe mainta bo por lanta. bo man, hisa bo man. Bis'é awe mainta, Tata Santu, por ta mi ta kansá, por ta mi tin hopi problemanan, pero awe mainta, Señor, mi ta dilanti di bo pa bisa bo. Oh, Tata Santu, mi kier transformá. Bis'é, Señor, usa mi, usa mi bida, Señor. Oh, un orashon, un petishon awe, awe mainta, Señor. Yena nos, Señor, yena nos awe mainta. Yena nos, Señor. Un bes mas, mi ke mi cup basha over, mi ke mi cup basha over, bin yena mi. Un bes mas, mi ke mi cup basha over, mi ke mi cup basha over. Kansá i kargá Dilanti di bo, Señor. Dilanti bo Mostrando nos postrá kurason. Presentando mi Oh, sí, Señor. por Ata nos kinan awe mainta, mas kada un di nos, Señor. Da mi forsa renobá Pidiendo bo, Mi Señor, pa bo renobá nos forsa. restaurá Paso mi sa bo ta kapas pa hasi esei. Oh, iglesia di Señor, bisa Señor, awe Mi mainta. ke wordu kambiá i transformá. Mi ke pa bo usa mi. Sí, Señor. Mi ke mas di bo i ménos di mi. Yena mi te ora mi por mas. Bin yena mi. Un bes mas. Mi ke mi cup basha over. Mi ke mi cup basha over. Bin yena mi. Un bes mas. Mi ke mi cup basha over. Mi ke mi cup basha over. Bin yena mi. Sí, Señor. Un Llena bes nos vida, Señor, awe mas. mainta. Mi ke Llena mi nos, Señor, cup te basha ora nos por rebosar en tu over. Mi presencia. ke mi cup Oh, basha Señor, llena nos vida. over. Bin yena mi. Oh, mi ruman, hisa bo stèm na Señor. Un bes Bisa Señor, yena mi un biaha mas, awe Mi ke mainta. mi cup Renobá basha mi bida, over. renobá mi Mi forsa, ke mi cup duna mi basha kapasidat, Señor, pa mi over. por sigui avansá den bo kaminda. Oh, sí, Señor, nos ta pidi, Señor. Den mi proseso tur ku ta te a bai Den mi desesperashon Esnan ku ta te a hui M'a pensa ku lo mi keda mi so I ku tur tur kos a kaba Ku lo tabata mi final Mas den proseso m'a bin komprondé Ku e amor di Dios nunka lo disparsé El a bisa mi ku e lo t'ei pa mi I su presensia t'ei pa kompañá mi Mi por falta tur. Awor mi no ta sinti mi mi so mas. Su amor. Su amor ta mi refugio. E ta nos refugio henter dia. Mas den e proceso m'a bin comprende. E amor di Dios nunca lo disparce. El a bisa mi cu e lo t'ey pa mi. Y su presencia t'ey pa acompaña mi. Tata Santo, bo ta cerca nos. Mi por falta tur cos, menos e presencia di Dios. Presencia, Tur hende Señor. por baila Otro mi, hende por baila menos e Pero bo Spirito presencia Santo, cu nos, awe. nan por kita tur Oh, cos. no mas, bo por Pero copia. algo jamás no por lograr, ta stroba mi di adora y glorifica. Su promesa ta di te cu mi te na fin. Di su amor no mi lo duda mes. Oh, danki, Señor. E ta mi amigo Bo ta nos amigo, bo ta nos amigo, Señor, awe mainta. Den mi debilidad, e ta mi sosten. Su spirito ta mi fortalesa. Hunto nos lo bay. Mi por falta tur cos, menos e presencia di Dios. Tur hende por baila mi, menos e Spirito Santo, nan por kita tur cos. Pero algo jamás no por logra, ta stroba mi di adora y glorifica. Ta stroba mi di adora y glorifica. Ta stroba mi di adora y glorifica. Amén, oh gloria na Dios. Tur cos por falta den nos bida, menos e presencia di Señor. Pasobra e ta esun cu tin, e ta esun cu tin e forsa, e ta esun cu tin e poder, e ta esun cu tin e majestad pa guia nos, pa yuda nos tur dia. Amén. Rumannan, mi ta invita ban haci un oracion pa nos peticionnan pa e dia di awe. Señor yuda nos pa nos tambe por scucha di dje, pa ora e papia cu nos, ora un ruman bisa nos algo of ora un hende ke yuda nos pa nos atende y ban pidi Señor pa e yuda nos den nos bida spiritual, den nos bida di cada dia, pa Señor tuma control. Amen. Tata Santo Señor Jesus, awe mainta Señor nos kier pidi Bo pasobra nos kier duna nos bida na Bo, nos kier entrega nos bida, nos kier pa Abo semper t'ey, nos kier pa Bo tuma control di nos bida spiritual, di nos bida di cada dia Señor, pasobra problemanan por ta pa nos ta grandi pero pa Bo no ta nada. Señor, Abo semper por yuda nos. Y Señor, mi sa cu Bo semper t'ey, pasobra nos problemanan ta bin pero nan ta bay bek. Señor, danki pasobra Bo semper t'ey. Danki pasobra dilanti di Bo nos ta chikito, mescos cu cada dia nos tin problema, Señor, Bo ta yuda nos, o Tata Santo. Y p'esey, danki, Señor, y nos kier entrega nos bida na Bo, pasobra dilanti di Bo presencia ta unda nos por tin refugio, nos por ta bon, nos por ta salba. O Tata Santo, masha danki pasobra Bo a duna nos e salbacion, Señor. Danki pasobra Bo semper t'ey pa nos. Den nomber di Jesus, amen y amen. Rumannan, boso por sinta. Y mi ta invita nos rumannan José Coleman y José Peguero, si nan por yuda nos recoge ofrenda. Señor, lo mi bay na bo, ningun otro Dios, pero abo so. Señor, lo mi adora bo so, ningun cos traha cu man, pero abo so. Lo mi tin un otro ídolo of trono personal. Señor, mi curason ta pa bo so. Lo mi no tin un otro ídolo of trono personal. Señor, mi curason ta pa bo so. Señor, lo mi bek na bo ningun otro Dios, pero abo so. Señor, lo mi adora bo so, ningun cos traha cu man, pero abo so. Lo mi no tin un otro ídolo of trono personal. Señor, mi curason ta pa bo so. Oh, oh, oh. Lo mi no tin un otro ídolo of trono personal. Señor, mi curason ta pa bo so. Señor, lo mi bek na bo ningun otro Dios, pero abo so. Mi sa cu Hesus ta bin, mi ta spera su binida. Mi sa cu Hesus ta bin, mi ta spera su binida. Si bo ta prepara, bo no por bai ariba. Si bo ta prepara, bo no por bai ariba. Ariba, ariba, ariba y no bao. Ariba, ariba, ariba y no bao. Subi, subi, subi y no baha. Subi, subi, subi y no baha. Mi sa cu Hesus ta bin, mi ta spera su binida. Mi sa cu Hesus ta bin, mi ta spera su binida. Si bo ta prepara, bo no por bai ariba. Si bo ta prepara, bo no por bai ariba. Ariba, ariba, ariba y no bao. Ariba, ariba, ariba y no bao. Subi, subi, subi y no baha. Subi, subi, subi y no baha. Dios ta un bon Dios, alab'e. Dios ta un bon Dios, proclam'e. Dios ta un bon Dios, alab'e. Dios ta un bon Dios, proclam'e. El a hisa mi sí, el a bira mi rond, el a pone mi pia para stabil. El a hisa mi sí, el a bira mi rond, el a pone mi pia para stabil. Mira kico Señor a haci pa nos, mira ki poderoso Dios e ta. Mira kico Señor a haci pa nos, mira ki poderoso Dios e ta. E muraya basha abao, e muraya basha abao, e muraya basha abao, laga nos alab'e. E muraya basha abao, e muraya basha abao, e muraya basha abao, laga nos alab'e. Alab'e, alab'e, alab'e mainta, alab'e merdia. Nos a comprende e palabra di Señor. Nos a, nos ta bay lesa un biaha mas. Amén. Y nos a conoce y a kere e amor cu Dios tin pa ken? Pa nos. Dios ta amor. Y esun cu ta permanece den amor ta permanece den ken? Den Dios. Y Dios ta permanece den ken? Den dje. Cu un alabanza na Señor boso por tuma asiento awe mainta. Gloria na Dios. Bon mi rumannan. Mane e ruman Monica a bisa nos caba e luna aki nos ta papiando riba permanece. Amen. Permanece y e tambe nan a tuma e tema tambe di riba emocionnan di cada un di nos. Boso por corda mi esun di luna di januari? Gratitud. Amen. Y cuanto di nos a siña gradici? Nos a sinti bon, e ta leuk, berdad? Cu nos a siña gradici e personanan. Kere mi haci ehercicio di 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 bisa danki na e persona, haci e ehercicio di gradici bo casa, gradici bo yunan, e ta e ta yena nos curasonnan di di goso. Amen. Pa cuanto di nos tabata agradabel? Awe e luna aki nos tin un reto mas y e ta perdon. I kuantu di nos ta dispuesto pa obedesé loke Dios a pone pa nos? Kuantu di nos ta dispuesto pa perdoná? Bisa amen! Nos mester perdoná. Amen. Bon, mi rumannan, nos ta bai papia e luna aki. Ful e aña e tema general ta permanesé, pero e luna aki, espesífikamente e luna aki ta ta permanesé. Bon, y pastor a duna mi e lema di permanece den amor. Amen. Y el, e luna di, mi m'a bisa net el a cay na februari, verdad? Tin un palabra o algo hopi, hopi manera popular. E luna, e palabra di moda na, na februari ta? Sí, dia di amor y amistad, verdad? Hopi, nos ta papia hopi di amor, nos ta wak hopi corazonnan, nos ta, hopi hende ta spet y nan ta bisa esunnan cu tin su pareha, ay kico nan ta bay regala mi, o kico mi ta bay haci. E ta, e ta manera hopi popular y e ta bira hopi na moda den luna di, di februari, verdad? Awor, pa cuanto di nos e amor ta importante? No tur. Pa cuanto di nos e amor ta importante? Bisa duro amen. Amen, berdad. Pa nos tur e amor ta importante. E amor di un mama, e amor di un tata, e amor di nos yunan, e amor di un nieto, berdad. E amor di nos amigonan, berdad, di nos rumannan, amen. E amor ta un necesidad pa cada un di nos. Amen. Awor, mas m'a cuminsa lesa un tiki di loke ta sucede di e persona ora e ta sinti su mes estima. Y nan a bisa cu fo'i momento cu un baby ta nace, mi ta kere prome, pero nan a bisa fo'i momento cu un baby ta nace, e cerebro di un baby ta desaroya di un miho manera ora e ta sinti e amor di su mama. Pa un persona, e ora e ta sinti un persona ta sinti su mes stimá, su kurpa ta produsí dopamina i e dopamina ta laga e persona ta mas trankil evitando pa un persona sufri di su kurason. Esei ta loke m'a haya. Tambe un persona ku ta sinti su mes estimá e ta drumi mihó. Un persona ku ta sinti su mes stimá e ta un persona ku ta biba motivá, kontentu. Un persona ku ta sinti su mes stimá e ta sinti ku su bida tin balor i tin sentido. Esei ke men ku e amor ta importante sí òf no? Amor ta importante, bèrdat ku sí? I si e palabra aki o e e e amor ta asina importante pa nos tur, nos tin ku konosé kiko ke men amor. Sí òf no, mi rumannan? E ta importante pa nos konosé kiko ke men amor, sí òf no? Sí, paso ta importante, esei ke men, esei ta importante pa un yu, esei ta importante pa bo kasá, esei ta importante pa pa iglesia, pa nos rumannan, e amor ta importante. Sin embargo, pa hopi hende, e amor ta un siudat. Cual ta e siudat cu nan ta considera e siudat di amor? Paris. Tin hende cu ta pensa cu e amor ta un potret o, o un cena. Un cena eh, cu, cu e luz di e belanan cu mi casá o, o e persona cu mi ta stima. Berdad? Tin hende ku ta pensa ku amor ta un kurason. Sierto? Bèrdat ku si? Si òf no? Tin hende ku ta pensa ku e amor ta un fecha. Dia dieskuater di febrüari mi ta haya sa ken ta stima mi si òf no. Tin hende ku ta pensa ku e amor ta djis si mi tin un persona ku ta invitá mi sali den wikènt. O si mi tin un persona ku ta brasa mi, duna mi sunchi, e ora mi mi ta sinti mi ta sinti ku mi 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 ta stimá. Tin hende ku ta pensa ku e amor ta djis un sentimiento. Algo manera un stal di, kon nan ta bisa? Barbulet den bariga. Si bo ta sinti barbulet, bo ta namorá. Esei ta amor. Pero tambe mi rumannan, tin otro personanan ku nan a tuma e palabra amor pa disfrasá tur inmoralidat, tur impuresa, tur karnalidat, tur fornikashon, tur adulterio i tur sorto di inmoralidat seksual. I nan ta yama tur e kosnan ei, boso yuda mi awe mainta, nan ta yama tur e kosnan ei amor. I e palabra amor a perde e balor den e sosiedat unda nos ta biba. Pero dor ku e amor ta asina importante, e ora dor ku e hendenan no konosé kiko ke men amor, tin konsekuensia. I e konsekuensia ta e mundo unda nos ta biba i loke ta susedé. Nos ta mira tanto historianan, mi no sa si bo ta wak noticia i bo ta wak ultimamente tanto noticia di supuestamente un homber ku ta stima su che, ku e ta stima su kasá, pero na final e ta mat'é. Boso a repara ku tin esei hopi awor awor aki. Bos ta mira un persona, un mama, un ku ta mata su yu. I tur hende ta parse mane kiko ta sucede den mundo paso hopi cos ta sucede i nos ta yam'e amor pero en realidad e mundo ta yen di odio e mundo ta yen di dolor e mundo ta yen di tristesa paso nan ta disfrazando amor cu hopi cosnan pero e mundo no conoce e amor. Berdad cu si. Nos ta wak e noticianan e mundo y nan ta cada dia den noticia e violacionnan, odio, violencia, egoismo, inmoralidad, destruccion, morto, manipulacion y tur e cosnan ey supuestamente dor di amor y nan ta disfraza di amor y e hentenan ta bisa y nan ta papia di amor pero e mundo no conoce e amor y dor cu e mundo mester amor pero no conoce e amor e consecuencianan ta yega den e bida di cada persona. Amor ta importante. Cuanto di nos ta bisa gloria na Dios? Pero tur hende ta parce cu nan sa kico ke men amor. Boso a repara esey? E menernan y e jefronan di amor den mundo ta e cantantenan, e raperonan, e artistanan di television, eseynan ta e mener, eseynan ta e menernan cu nan ta siñando e sociedad, cu nan ta siñando nos hubentud, cu nan ta siñando nos generacionnan kico ke men amor. Por ta mi rumannan, hopi di boso no por no ta scucha canticanan cu nan ta sali o boso ta wak boso no a repara por ta e pelicunan, tur loke ta sali, tur e artistanan. Pero nan tur ta papia di amor. Berdad cu si. Y e hubentud y e generacion nobo cu ta creciendo nan ta pensa cu esey ta amor. Pero esey ta amor? Kico ke men amor? Paso e mundo mester amor. Nan mester conoce e cada persona, pa cada persona e amor ta importante. Sin embargo, tur ta papia di amor, pero niun di nan conoce kico ke men amor. Y ainan nos ta wak en un sociedad perdi y necesita di amor. Kico e mundo mester, mi ruman, ta e amor di berdad. Amen. Hopi biaha nos ta pensa iglesia di Señor cu e mundo mester pa tin Señor manda candela fu e cielo pa e mundo repenti. Pero Dios ta bisa mm e mundo mester amor. Berdad cu si. Mi rumannan estima no sa kico ke men amor. Nos ta haya e kontesta den e buki ku Dios a regalá nos, e Palabra di Señor. Kiko ke men amor? I den e buki di Juan kuatro beintikuatro, Señor o Beibel ta bisa ku Dios ta spiritu. Su presensia ta yena tur kos, paso e ta Dios. Pero e promé di Juan 4 16, esun ku nos a kaba e lesa, mi gusta paso e kapítulo ta bisa ku Dios ta, ku Dios ta, no ku Dios tin amor, ku Dios ta amor. Esei ke men ku e fuente di amor ta Dios. E fundeshi di amor ta Dios. Amen. Danki pa boso yuda mi. E kreadó di amor ta Dios. I niun hende por bai papia di amor si no konosé Dios. Amen. Gloria na Dios. Pero anos a konosé Dios. Amen. Kuantu di nos a konosé Dios? I nos sa ku Dios ta amor. So esunnan ku por papia di di bèrdat di amor ta anos, pasobra nos a konosé Dios. Amen. Mi rumannan, i nos no por papia di amor si nos no ta papia di loke Dios a hasi pa nos. Amen. I Dios no solamente Beibel ta bisa nos ku Dios ta amor, sino ku e ta mustra nos ku el a mustra nos su amor. I Beibel ta bisa ku Dios mes, ku ta Spiritu, ku su presensia ta yena e shelonan di e shelonan, ku e ta grandi, ku e ta tur poder, Beibel ta bisa ku el a demostrá su amor pasobra el a manifestá manera un hòmber i a bin kiná den e mundu. Un mundu ku a bira lomba pa Dios. Un mundu ku no tabata kier sa nada di Dios. Un mundu ku a despresiá tur e kosnan di Dios. Pero Dios a bin den mundu. No pa kondená mundu. Paso Beibel ta bisa, Paso Dios a stima mundu asina tantu, ku el a duna su Yu, bèrdat? Pa kondená e mundu? No, sino pa mundu wòrdu salbá dor di dje. I Jesucristo, mi rumannan, ta e muestra mas grandi di e amor di Dios pa nos. I si Dios ta amor, i Jesucristo ta Dios, i El a bin den mundo, esei ke men ku loke a bin den mundo ta e e amor mes a bin den mundo. Mi rumannan, i ora nos ta lesa e palabra di Dios i loke Jesucristo a hasi i lo i su bida, bo por konosé kiko ke men amor di bèrdat. Amen. Mi rumannan, e amor a bin i a kana kinan. E mundo tabata mester kiko? I e mundo ta sigui mester amor. P'esei e mensahe di awe ta permanesé den amor. Bisa e ruman ku ta banda di bo, permanesé den amor. Gloria na Dios. Nos mester permanesé den amor. Beibel ta bisa nos, mi rumannan, ku Hesus a mustra nos kiko ke men amor. No solamente el a papia, el a mustra su amor. I nos por mira Hesus kanando den e mundo aki, topando ku hendenan leproso. I boso kiko ke men un leproso, mi ruman? Hopi biaha mi a yega trese e ehèmpel. Un leproso tabata un persona ku tabata pudri sin muri. I sorry p'e palabra, pero e ta bèrdat. Su kara, su kuero tabata kuminsá daña. I e ta kuminsá, oreanan ta kai, pidanan di kurpa ta kai. I bo sa, bo sa kon un persona asina mester hole? E hendenan leprosonan tabata saká for di e sosiedat. Nan no mag di mishi ku un otro persona pasobra nan ta wòrdu konsiderá impuro. I e leprosonan mester grita ku nan ta impuro. I nan mester kana, ora nan wak un persona nan mester grita, Nos ta impuro! Nos ta impuro! Pa e hendenan alehá di nan pasobra nan ta leproso. Pero e amor tabata den mundu. I Beibel ta bisa ku Hesus, aunke tabata tin e poder di bisa e persona, Bo ta sano! Hesus tabata bai serka e leprosonan i e tabata touch nan. E tabata pone su man riba nan i e tabata bisa, Bo ta sano. Bo ta limpi di bo malesa. Esei ta amor. Amen. Hesus tabata bai serka e personanan ku tabata poseí pa demoñonan. I e hendenan ku tabata poseí pa demoñonan, nan tabata ménos ku nada. Pa e sosiedat, pa e hendenan rònt di nan, nan tabata un problema. Paso den otro palabranan nos por bisa ku nan tabata loko, bèrdat? I e hendenan tabata saka nan. I mi ta imaginá ku den e famia tin un yu ku a bira asina lo tabata un bèrgwensa. Lo tabata un tristesa pero tambe un bergwensa dilanti di e sosiedat. Ku e hendenan lo sa ku bo yu ta loko i nan mester saka nan for di e siudat. I Beibel ta ta bisa ku Hesus a topa un hòmber ku tabata poseí pa demoñonan, legionnan. E ta ta biba meimei di e santana. Ku tur su paña tur kibrá, tur sushi, pasobra e sosiedat tabata despresi'é. Pero Hesus e amor a yega i e no a wak e hòmber poseí, el a wak e persona. I Beibel a bisa ku el a libert'é. I e hendenan despues nan a haya e hòmber ku un dia tabata loko, sentá ta papiando ku Hesus bunito, bon bistí. I Beibel a bisa ku Hesus a bisa e hòmber, Bai bo kas bèk i konta di e poder i e grandesa di Dios pa tur konosé kiko ke men amor. Mi rumannan, amor, Dios a mustra nos ku amor ta pa tur hende. Dios a mustra nos ku e amor ta vense asta e oskuridat mas oskur, asta e konan mas malu, asta e demoñonan. Tur e forsanan di Satanas mester alehá ora e amor di Dios ta yega. E amor di Dios ta poderoso. Amén. Mi rumannan, e mensahe di Hesus a impaktá e sosiedat. Pasobra nan tabata yam'el e amigu di pekadornan. Nan tabata wak ku Hesus tabata sinta ku e pekadornan ta kome, e hendenan ku di mas mal nòmber den e sosiedat. Nan tabata sinta banda di Hesus. Nan tabata, e prostitutanan tabata bin den e pianan di Hesus. I nan tabata bisa e hendenan afó, Hòmber amigu di pekadornan. Hesus a siña. I Beibel ta bisa ku e tabata wak e multitut. Por ta no hasiendo kosnan bon, bèrdat ku no? Pekando. Por ta e tabata wak, meskos ku nos ta wak awendia, e karnaval, e fiesta, e hentenan di e mundu, e gainan ta sali di diskotèk, nos ta wak e mundu rònt di nos. I Hesus no tabata wak pa nan, pa e husga nan, no. Beibel ta bisa ku e tabata wak nan ku miserikordia. E tabata wak ku nan tabata apartá meskos ku un lanchi ku no tin pastor. Esei ta amor. Amor. Hesus ta siña i bisa, Stima bo enemigu. Hesus a bisa, Hasi orashon pa esunnan ku ta maltratá bo, pa Dios bendishoná e persona. No pa Dios reprendé, sino pa Dios bendishon'é. Esei ta amor. Hesus a bisa pa anos, si nan dal nos un banda, kiko nos tin ku pone? E otro banda. Esei ta amor. Pero no pa bo pone bo otro banda mes mane hopi biaha nos ta bisa, bo ta bi dal mi, dal mi, dal mi. No, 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 no. Sino pa bo pone e otro banda y bo tin capas, e ba, esaki mi por soporta. Mi por soporta pa mi, pero esaki mi ta bay soporta pa Dios. Esey ta amor. Hesus a bisa, nan ke bai ku bo túnika, nan ke kit'é bo túnika. Dona bo mantel tambe, laga nan bai kuné. Nan a bisa bo pa bo bai kana un milla, bai dos. E promé pa e hendenan i e dos pa mi. I esei ta amor. Hesus a bisa pa nos stima, perdoná. Kuantu biaha? Un biaha, Señor. I e luna aki nos ta papiando di perdon. Dos biaha. Pedro a puntra Hesus, Señor, kuantu biaha mi mester perdoná mi ruman? Tres biaha, shete biaha. Pedro a bisa, Mi ta hopi miserikordioso. Shete biaha. Pero Hesus a bis'é, No, setenta bes shete. Perdoná bo ruman. I esei ta, i esei ta amor, mi rumannan. Hesus a impaktá i deribá tur muraya polítiko, mi ruman. Tur muraya kultural, tur muraya religioso i tur muraya ekonómiko. Hesus no ta ta wak kultura ni religion, ni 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 si e tin pasport, si e tin permit, si e tin, no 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 no, e ta ta wak hende, hende ku mester wordo stimá. I esei ta, esei ta amor, bèrdat? Hesus, Beibel ta bisa. I nos a bisa kaba ku Hesus ta Dios i e mes a bin den mundu. I Hesus a demostrá ku amor ta sakrifisio. Paso Beibel ta bisa nos ku el a humiyá su mes i el a sakrifiká su mes kiko? Su mes bida pa amor. Amén. Pero tambe mi rumannan, Beibel ta bisa ku Hesus a resusitá i a duna nos e oportunidat di ta kuné eternamente pa pa amor. Mi ruman, si Hesus ta Dios i Dios ta amor, tur loke el a hasi, el a hasiel pa kiko? Pa amor. Amor. Permanesé den kiko? Permanesé den amor. Kuantu di nos ta bisa gloria na Dios? Gloria na Señor. Awor mi rumannan, loke Hesus a hasi i e obra ku Dios a hasi no a keda solamente ku el a muri, ku el a resusitá, sino ku e su obra a bai hopi mas leu. I Beibel a bisa, e ta bisa mi ku Hesus a eskohé i a krea un pueblo, un pueblo diferente, un pueblo di tur lenga, di tur pueblo i tur nashon, bèrdat? I el a pone e nòmber i esei ta su iglesia. A ber, bon, mi ruman, ban bèk un rato. Hesus a muri, el a resusitá, pero, pero el a laga algu kiná den e tera. Kiko Hesus a laga kiná den e tera? Su iglesia. Amén. I mira loke el a hasi ku su iglesia. Romanonan sinku, sinku. Romanonan sinku, sinku. Si nan tin nan Romanonan 5, 5, por fabor. Mi doy lese pa boso. E ta bisa, I e speransa no, des, no ta desapuntá, pasobra e amor di Dios a wordo dramá den nos kurason dor di su Spiritu Santo, kende a wordo duná na nos. Kiko e ora e amor a hasi ku nos? Kiko Dios a hasi ku su iglesia? Beibel ta bisa, El a derramá, el a drama de, den nos kurason su amor. Otro be, el a drama kiko? Ban nos tur les'el. I e speransa no ta desapuntá, pasobra e amor di Dios a wòrdu dramá den nos kurasonnan. Dor di ken? Den su Spiritu Santu, kende a wòrdu duná na nos. Awo, nos por bisa, Wow, e amor di Dios ta maraviyoso, berdad? E ta poderoso. Pero Beibel ta bisa ku Dios a eskohé un pueblo, un iglesia, el a santifik'é, el a kumpr'é i el a pone algu ku nos no tabata tin. El a drama su, El a drama su amor den kada un di nos. Kuantu di nos ta bisa gloria na Dios? Esei ke men ku loke mester identifiká iglesia di Señor ta? Loke mester identifiká iglesia di Señor ta? Amor. Paso Señor a eskohé un pueblo I el a kumpra nan dor di su amor. El a eskohé nos pa amor i el a drama di su amor den kada un di nos. So loke mester identifiká Iglesia di Señor den mundo ta e amor. Bèrdat, sí òf no? Awor mi rumannan, promé di Korintionan 12, Pablo a siña tokante e donnan espiritual. Boso kòrda poko dia pastor tambe a papia di donnan espiritual, bèrdat? I Pablo a siña e iglesia di Korintionan ku Dios, dor di su spiritu santo, e ta duna don di sabiduria na sierto persona, don di palabra, don di conocimento, don di fe, don di sanidad, don di milagernan, don di don di profecia, di discernimento di spiritu, y tur e donnan aki ta pa iglesia, pa edifica iglesia mes, pa un cu otro por sirbi Dios y sirbi iglesia. Amen. I kuantu di nos ta sinti gradisí Señor paso nos por sirbi su iglesia? Bèrdat ku sí. Por, mi rumannan, por hasi orashon pa un persona i ku e persona por wòrdu saná ta algu maravioso, bèrdat? Sí. Kuantu di nos lo sinti bon ora nos por hasi orashon pa un persona i ku e persona ta haya sanidat? Bo ta sinti, tin ora bo ta sinti manera spantá, bèrdat? Kuantu di nos a yega pasa den esei? Amen. Mi mes a yega pasa den esei. Mi ta kòrda un biaha mas orashon pa pa mi yu i un orashon tiki mane tiki mane straño i mi a bisa Señor, Señor mi mester pa mi yu bira bon paso mi mester bai un kampamento di hóvenes, Señor lant'é. I den sinku minut mi yu no tabata tin kentura nada i mi a spanta. Bisa Dios. I m'a sinti mi mes un tiki mané, mané, un tiki mané bergwensa paso e manera ku m'a bisa i m'a hasi orashon, pero tambe m'a sinti ku, wow, Dios tin e poder di hasi e konan ora e kier hasiel. Amen. E donnan ku Dios ta duna nos ta maraviyoso. E ora nos por sirbi Señor, mi ruman, ora bo por, bo por kanta, e kantantenan, ora bo por kanta i bo por wak Ke presencia di Dios, e rumannan ta drenta den e presencia di Dios, e e amigonan ta yora pasobra nan ta scucha un alabansa y nan ta drenta y nan ta comprende esey ta e manera cu Dios tambe ta papia na su iglesia, berdad? Ora nos ta scucha un ruman predica o ora un persona ta bin cerca nos duna nos un conseho y bo ta bisa pero ken a bis'e cu mi ta pasando di un problema asina? Esey ta e donnan cu Dios ta parti. I e ta usa den iglesia i nan ta poderoso i nan ta edifiká nos bida, bèrdat? E ta algu grandi. Pero mi rumannan, Pablo a bisa na e korintionan i el a papia nan di e donnan di Spiritu Santu. Pero den e kapítulo diestres, Pablo a bisa nan Ku e donnan tabata importante, pero no tabata e kos mas importante, ni e tabata loke mester nos mester anhelá mas. I nos tin ku anhelá e donnan di Spiritu Santu. Pero Pablo a bisa na e e Promé di Korintionan diestres, mi no sa si nan tene einanan. Ban lesa e promé tres bers, versíkulo. Nos tur hunto ta bisa, Maske mi papia lenga di hende i di angel, ma mi no tin amor, mi a bira manera un gong ku ta sona òf un simbal ku ta resoná. I si mi tin don di profesia i ta komprendé tur misterio i tur konosementu, i si mi tin tur fe pa kita serunan for di nan lugá, ma mi no tin amor, mi no ta nada. I si mi duna tur mi propiedat pa duna e pòbernan di kome, i si mi entregá mi kurpa pa wòrdu kimá, ma mi no tin amor, esei no ta sirbí mi Di nada. I versíkulo ocho, si nan tene einanan. Amor nunka no ta faya, ma, skucha, pa loke ta donnan di profesia, nan lo wòrdu kitá. Pa loke ta lenganan, esenan lo stòp. Pa loke ta konosimentu, esei lo wòrdu kitá. I na final di e kapítulo aki, Pablo a bisa ku ta permanesé E fe, e speransa i amor. Pero entre nan tur esun mas grandi ta e amor. Amor. Mi no sa, mi rumannan, si Dios ta papiando ku boso awe mainta. Pero El a papia ku mi bida. I Dios kier pa nos anhelá i permanesé den amor. Paso nos por tin mane e Bijbel ta bisa nos por tin hopi kosnan ku por sobresalí. Pero loke mester destaká den nos bida, loke mester identifiká un kristian no ta e paña ku e ta bisti, no ta e Bijbel ku e ta karga. E mundu no por sa, e hendenan no bai sa ku bo ta kristian solamente paso bo ta bisa nan, mi ta kristian, mi no por hasi esei. No, no, no. E mundo ta bai konosé ken nos ta pa e amor ku nos tin kapas di duna i nos tin dor di duna na e mundo. Esei ta e identidat di un kristian. P'esei Beibel ta bisa ku e e kristiannan ta wòrdu konosé pa e donnan o pa e fruta? Pa fruta. I e promé fruta di spiritu santu ta e e amor. I Beibel tambe ta bisa nos ku Hesus, ora nan a puntr'é kual ta e e mandamentonan, el a bisa, Stima Dios promé ku tur kos i stima bo próhimo tambe, bèrdat? I el a bisa ku e lei ta basá den esei. E lei i e profetanan ta basá den esei. Esei ke men ku loke mester identifiká e iglesia ta e amor. I pastor a siña nos tambe e luna di yanüari ku e mandamentu nobo ku Hesus a duna ta stima. Kual ta e mandamentu nobo ku Señor a duna nos? Stima mi próhimo manera ken? Manera Dios ta stima nos. Pero mi rumannan, hopi biaha stima asina no ta fásil. Kere mi, den e luna di yanüari, Señor a konfrontá mi ku Su Palabra. Paso hopi biaha nos ta buska sirbi Dios, nos ta buska e donnan, pero nos ta lubidá di e amor. I den kada siñansa, Señor ta ta bisa mi, Sandra, amor. I hopi biaha mi a hinka rodia hasi orashon i mientras mi ta hasiendo orashon, Señor, i e kos ki Señor ta bisa mi, amor. Usa e amor. I ora tin ora nos ta wak e persona, nos rumannan i i nos ta bisa e persona aki wak e situashon i Señor ta bisa mi, amor. Usa e amor. Hopi biaha mi rumannan nos ta usa nos nos orashonnan pa nos bisa Señor wak e ruman ki, Señor mira e kos ki, i nos ta usa nos bidanan i nos kosnan pa nos wak kiko e otro hentenan ta hasi. Pero Dios ta bisa nos no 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 no, tin un medisina ku por kambia e situashon i esei ta e amor. Hopi biaha mi rumannan nos falta goso den nos bida i falta goso na iglesia paso no tin amor. I boso perdona mi ku mi papia ku boso asina, pero e ta bèrdat. E amor ta loke por move i mester move iglesia di Señor. Loke mester identifiká nos bida mester ta e amor. Paso si esun ku por a husga e mundu, esun ku por husga mi ruman, esun ku por husga, no a husga sino ku a bin ofresé amor, kiko ami mester hasi? Duna amor, mi rumannan. I awe esei ta e mensahe, permanesé den amor. Nos ke siña perdoná, kiko nos tin ku usa? Amor. Nos ke restaurá nos relashon den nos matrimonio, kiko nos tin ku usa? Amor. Nos ke pa e hendenan di trabou konosé di Dios, kiko nos tin ku usa? Amor. Pero e amor ta sakrifisio. E amor, bo, pa bo por stima bo tin ku sakrifiká nos orguyo. Pa nos por stima otro nos tin ku sakrifiká nos mes. Hopi biaha nos tempo, hopi biaha nos mes un konosimento, hopi biaha nos mes un plaka. Amor ta sacrificio. Cuanto di nos ta kere cu amor ta sacrificio? Ban wak kico y na mes den e prome di Corintionan 13, versiculo 4. Pablo cu a bin siñando tocante e amor, a bisa nos kico ke men amor. Boso lesa cu mi please. E 4. Y na mes 13, versiculo 4. Amor tin? Ok, ok, e promé kos ku ami mester sa, si mi por, mi mester sa kiko ke men amor, e amor tin? Bon, amor tin pasenshi. Por fabor, mi ruman, si bo tin nan, bo ta bisa mi, mi tin ku siña stima mi ruman, mi tin ku siña stima, mi ta bai tin pasenshi. Amor ta kariñoso. E ta rialurs? No, e no ta rialurs. Amor no ta gaba, e no ta show, e no ta arrogante. Versículo 5. E no ta comporta su mes indecente. Amor no ta nada indecente. Nada, nada indecente. Kiko mas e ta? E no ta buska su propio interes. Esei ke men ku aunke mi tin e rason, si mi kier stima mi ruman, mi tin ku buska e interes di mi ruman. Kiko mas? E no ta wordo proboká, ke men e no ta kai den diskushon di problema, aunke e problema ta yega, tòg si bo tin amor i bo ke parti amor, bo no ta bai permití pa esei proboká bo. E ta e ta wordo e ta warda renkor? No, e ta perdoná. Sinku, seis, E no ta regosihá den inhustisia, ma ta regosihá den e bèrdat. Skucha! Tur kos e ta, tur kos e ta, tur kos e ta, i tu, tur kos e ta soportá. Esei ta amor. Amor ta difísil, bèrdat? No. Pa kuantu di nos amor ta difísil? Pero no pa stima manera e mundo, mi ruman. Por fabor comprende e mensahe di awe mainta. Dios no ta yamando nos pa nos brasa mas, pa nos duna sunchi mas. No, no, no. Dios ta yama nos pa nos perdona, pa nos stima, pa nos sacrifica, pa nos duna otronan un razon, aunke e no tene, pa nos conserva e armonia rond di nos. I e mundo por comprende kico ke men amor di berdad. Esei ta loke Dios ta yama nos awe mainta, pa nos permanece den kiko? Awor mi rumannan, manera mi a bisa boso, no ta facil. M'a haci e ehercicio, paso ora Dios ta yama nos, Mi a bisa boso, Dios a papia ku mi ègt di amor. Paso, hopi biaha mi rumannan, nos por pensa, e ruman tin binti aña kaba o mi no sa kuantu tempu. I no, ya, no, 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 no. Ainda Dios ta bezig ta trahando den nos bida. I Dios a bisa mi, Sandra, amor. Kuminsá usa amor. I mi a kuminsá bisa Señor, ok, Señor, yuda mi pa mi usa amor. I hopi biaha den situashonnan mi a kuminsá hasi ehersisio i kada bes ku mi haya un situashon o un momento difísil, mi a kòrda, amor. I mi a kuminsá hasi ehersisio, mi rumannan, i kere mi, e no ta fásil, pero ku Dios den nos bida e ta posibel. Kon nos por estima, kon nos por reflehá, kon nos por tin amor? Mi rumannan, nos tin ku bai na e fuente di amor i permanesé den dje. Esei ke men ku nos mester permanesé den Dios. I esei ta loke Palabra di Dios ta bisa nos. Si bo permanesé den mi, bo ta bai hiba hopi fruta. Pero leu di mi, boso no por hasi nada. E manera pa nos por demostrá amor, pa nos tin amor i permanesé den amor, e ta permanesé den Dios. Amén. Awor, kuantu di nos kier pa e mundu konosé e amor di Dios? Amén. Kuantu di nos? Kuantu hóbennan nan kier pa e mundu konosé e amor di Dios? E adolesentenan i tras, boso kier pa di e mundo konosé konosé e amor di Dios? Sí, e muchanan tambe kier, bèrdat? Nos kier pa ora nos ta papia di e amor di Dios, mi rumannan, nos ta nos ta bisa e amigonan, si bo lo konosé kuantu Dios ta stima bo, bèrdat? Abo sa yega bisa esei e hendenan? I ora bo wak e hendenan, i nos ta wak e hubentut, i nos ta wak e famianan, i nos ta wak tur e kosnan, nos ta bisa, si e hendenan aki lo por konosé e amor di Dios, nan bida lo ta diferente. I nos kier pa e mundo konosé e amor, Señor, i nos a hasi orashon, Señor, ku e mundo, ku Aruba por konosé bo amor, pa nan bida wòrdu transformá. Awor, permití mi konta boso un historia ku mi a haya, ku mi a haya hopi interesante. E ta bisa ku den un okashon un hòmbernan, un grupo di hòmbernan ku nan tabata nan a bai afó pa negoshinan, nan tabata biniendo kas bèk despues di un reunion i e reunion a a a a bira un tiki largo i nan a bira un tiki lat pa yega airport pa nan tuma nan avion bin bèk na kas. Nan a primití nan famia ku nan lo yega na e ora ei. Awor, Miéntras nan tabata koriendo, un di nan a trompinká ku un mesa di un bendedor ku tabata bendiendo apelnan. I tur e apelnan a spar. E hòmbernan tabata purá, purá, purá. E esun ku a trompinká ku e mesa a bisa, Sòri, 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 sòri. I a sigui su su kaminda, no a bira ni wak. I e otro ku tabata, e otronan ku nan tabata kuné, nan no tin kulpa, nan a sigui kore bai. Pero un di nan Despues di un rato, el a kuminsá pensa riba e persona, e bendedor di e apelnan, i el a sinti su mes inkietá, manera el a sinti su mes ku e no ta bon, ku nan a sigui bai i nan a laga e hòmber o nan a laga e bendedor ku tur e kosnan bentá. So el a bisa su amigunan, No, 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 bai, bai, boso bai sigui sin ami. Y el a pidi un di nan pa please manda un message pa su casá y bis'ele cu e lo bin despues. El a bay bek cerca e mesa na e lugar y ora cu el a yega el a repara cu tata tin un mucha muher chikito como di shete aña ta yora ta piki appelnan. Pero e mucha no por gara nan bon. E mucha ta yora pero tur hende ta parece cu nan tur ta core rond, tur hende ta pura y niun hende a stop pa yuda e mucha. Awe meneer a sinti un tiki mane mane berguensa y el a cuminsa pica e appelnan, pero ora cu el a yega cerca e mucha cu tabata yora el a repara cu e mucha no por wak, e mucha ta ciego. El a drecha e mesa pa e mucha bek, el a pone e appelnan otro be bonita asina den e baki y a tuma tur esunnan cu a maltrata dor di e accident hinke den un saco y a paga na e mucha dunando un tiki extra. I el a bisa e mucha, mucha, sorry ku esei a susedé, spera bo bai ku un dia bunita, tur kos bai bon pa bo. I ya, el a tuma su kaminda, e mester bai bèk su kas. Pero miéntras e tabata alehando di e mesa, e mucha a stòp di yora i el a puntr'é, Mener, mener, bo ta Hesus? E mener a stòp un ratu. Sorprendí pa e pregunta, pero e mester bai i el a sigui bai miéntras e pregunta ta sigui den su kabes, Bo ta Hesus? I ora m'a lesa e historia aki, mi rumannan, m'a pensa den algu ku a susedé den buki di Echonan di esun, unda ku Beibel ta bisa ku den Antiokia tur e e apòstelnan nan tabata prediká, nan tabata siña e palabra, I e hende rond di dje di nan, nan a kuminsá yama e apòstelnan kristiannan pa promé biaha. No ta a nan mes a pone e nòmber di kristian, e hende rond di nan, nan a kuminsá yama nan kristiannan pasobra nan tabata prediká di Jesucristo i nan tabata biba di un manera diferente manera Jesucristo. Awor kuantu di nos lo kier pa e hendenan konfundí nos ku Hesus? Bo por bisa, No! Paso e ta Dios, sí mi rumannan, e ta Dios. Pero e Dios maraviyoso ei a bin biba den nos bida. I nos ta bibando den un mundo siego ku no konosé miserikordia, ku no konosé e amor, pero ku nan mester konosé Hesus. I e manera ku e mundo por konosé Hesus ta dor di abo i di ami. Boso kier pa e mundo konosé e amor di Hesus? Mi ruman, anos tin e amor di Hesus. E amor di Hesus a wòrdu dramá den nos kurasonnan pa nos sigui testifiká ku e amor di Dios ta berdadero i e mundo konosé e amor di Hesus. Ken por mustra e amor di Hesus na e mundu? Anos. Si Hesus ta biba den nos, e ta bai kier usa nos mannan. Si Hesus ta biba den nos, e ta bai usa nos boka. Si Hesus ta bai biba den nos, e ta bai usa nos nos wowonan, nos bida, pa expresá e amor ku e tin pa e humanidat. Kon e mundo por konosé e amor di Hesus? Hesus ta biba den su iglesia. Beibel ta bisa ku anos ta e kurpa di Kristu. Mi rumannan, nos kier pa e mundo bèrdat konosé di Hesus. Pa nan konosé e amor di Hesus. Nos tin e amor di Hesus. Kiko nos ta bai hasi ku e amor di Hesus? Guard'el pa nos o dun'é na esunnan ku mester konosé e amor di Hesus? Mi rumannan, e iglesia di Señor ta bai konosé e amor di Hesus. Nos rumannan ta bai risibí e amor di Hesus dor di nos mes. Hopi biaha mi rumannan nos ta wak nos rumannan, kada un di e ruman ku ta banda di bo, kada miembro di iglesia. Mi rumannan, e kristiannan den e mundu no ta wordo aseptá. Es mas, e sistema ta rechasá tur loke nos ta. Sí òf no? E hubentut, abo den bo trabou, kada un di nos tin un lucha rònt di nos pasobra e sistema no ta aseptá ni ta stima loke nos ta. Unda nos por bai risibí amor? Di ken nos ta bai risibí amor? Di iglesia. E mundo ya caba ta critica e cristiannan. Bo hubentud, e hobennan cu ta banda di bo ya caba nan ta ricibi suficiente critica y problema na scol y nan ta rechasa y nan nan no sa hopi biaha ke decision pa tuma. Pasobra na e scol nan ta rechasa loke nan ta kere, loke nan ta. Pero na iglesia nos no por rechasá. Si iglesia ta e kurpa di Cristo, unda e hóbennan por risibí amor? Boso bisa mi unda? Na iglesia. Si nos ta e kurpa di Cristo, e ora ei nos ta bai wordo husá pa Cristo. Nos ta e mannan ku ta bai brasa nos ruman. Nos ta e mannan di Dios ku e ta bai usa pa lanta, pa sana, pa restará un ruman. Si Cristo ta biba den nos, e ta bai usa nos bida pa bendishoná i mustra e amor di Dios na kada un di nos. Amén. Mi ruman, hopi biaha nos ta spet i nos ta wak nos rumannan ku nesesidat. Nos ta wak nos rumannan i nos sa ku nan tin un problema. Nos ta wak ku nan ta pasando un situashon i nos ta spet pa Dios baha i resolvé su situashon. Pero Dios ta bisa nos awe mainta, Abo ta e kurpa di Cristo, i mi tene bo pa bo bendishoná i mustra mi amor na kada miembro di iglesia. Amor no ta un palabra, e ta un akshon. I Dios kier pa nos kuminsá aktua. Dios kier pa nos kuminsá move. Dios kier pa nos kuminsá stima nos ruman. Dios kier pa nos kuminsá mustra e amor. Kuantu nos ta stima rumannan? Nos tin e amor di Dios. Kuantu di nos tin Dios den nos bida? Amén. E ta un promesa di Dios ku su Spiritu Santo lo bin den nos bida. Pero e awo Dios ta bisa nos, bo tin e promesa, bo tin e salbashon, bo tin mi presensia. Pero awo, usa loke bo tin pa bendishoná iglesia. Mi rumannan, bo matrimonio, bo famia ta bai konosé e amor di Dios dor di ken? Di nos. Nos famia por bai wordo restaurá, nos matrimonio ta bai wordo restaurá, pero dor di ken? Dor ku Dios tin e amor, i Beibel ta bisa ku e amor tin e poder di kubri multitut di pikánan. E amor di Dios ta poderoso. Beibel ta bisa den su Palabra, ora Señor a forma su iglesia den buki di Echonan, el a bisa e pueblo, Boso warda einan, pasobra mi ta bai duna boso un poder, un poder pa boso ta testigo, i unda ku boso bai, Jerusalén, Samaria, henter rincon, henter parti del mundo, nan por konosé, nan por, e pueblo por bira testigo di Dios, nan por konosé e amor di Dios. Pero ora nan haya e poder di Dios den nan bida, i nos tin e poder di Spiritu Santo den nos bida. Amen. I e Spiritu Santo di Dios ta amor. I awe Señor kier mi rumannan yama nos. I mi no sa di cuanto di nos ta dispuesto pa stima. Cuanto di nos ta dispuesto pa demostra e amor di Dios. Kiko nos ta bay hasi? Esey ta e pregunta. Ya nos sa ku ku e mundo mester amor, ya nos sa ku e amor ta kapas di restaurá, di duna algu ku e hendenan mester den nan bida. Ya nos sa ku anos ta iglesia di Señor, ya nos sa ku Dios a derramá di su amor den nos bida. Awor kiko nos ta bay hasi ku e amor ku Dios a pone i a depositá den kada un di nos? Esei ta e desishon ku anos ta bai tuma awe mainta. Mi ke invitá boso lanta para. Lo ta sabí, mi rumannan, i algu balente, si awe mainta nos ta bisa Señor, Señor, usa mi mannan pa mi expresá bo amor. Usa mi boka pa mi palabranan por demostrá bo amor. Usa mi kartera pa mi por wordo bendishoná un persona ku mester algo. Usa, Señor, mi bida pa mi por demostrá bo amor. Mi rumannan, e mundo mester konosé e amor di Dios. Nos yunan mester konosé e amor di Dios. Nos hubentut mester konosé e amor di Dios. Pero anos ta enkargá di reflehá e amor di Dios. Dios a laga den mundo un regalo maraviyoso, i esei ta su iglesia. I Beibel a bisa ku boso ta e lus di mundu, bèrdat? I no solamente e lus pafó, sino e lus paden, paden di nos kas, den nos relashonnan. Mi rumannan, boso kier tin goso den boso kurason? Komensa, komens, ban kuminsá duna amor. Amor den matrimonio, amor pa nos yunan, amor, amor di Dios. Ku e mundo ku Aruba konosé e amor di Dios, pero dor ku nos ta reflehando e amor ku Dios a duna nos. O Señor Jesus, nos ta gradisí Bo, Señor Jesus, paso Bo a bin, Señor, i duna nos algu ku nos tabata tin mester. Bo sa, Señor, ku nos tabata tin mester konosé di Bo amor. Bo sa, Señor Jesus, e nesesidat ku iglesia tin di bo amor. Bo sa, Señor, e nesesidat ku e hubentut tin di bo amor. Bo sa, Señor, ku kada un di nos mester, Señor, di bo amor. O Dios maraviyoso, mira kada un di nos. Mi ta pidi bo, Dios, husa nos bida pa nos por reflehá bo amor. Pa nos stòp, Señor, di ta hopi biaha egoista i pensa solamente riba nos, pero no reflehá bo amor. pa nos famia, pa nos yunan, pa e mundu, pa e persona ku ta rònt di nos. Yena nos ku bo amor, Señor, pa nos por ta testigo, Señor, di bo i e mundu konosé bo amor, Señor. Danki, Señor Hesus. Bo ta e luz di mi caminda, mi guiador. Bo ta pa semper, bo a primiti mi cu semper lo bo t'ei, oh mi Señor. Ami ta kere esei, so bo ta mi Señor, bo ta mi fiel guardador, bo ta todopoderoso, e Dios maraviyoso, bo merece adoracion. I tur gloria i honor paso bo ta, mi Señor. Bo ta e luz, bo ta e luz den mi caminda, mi guiador. Bo ta pa semper, ma primiti mi ku semper lo bo t'ei, o mi Señor. Ami ta kere esei, paso bo ta mi Señor. Bo ta mi fiel guardador, bo ta todopoderoso, e Dios maraviyoso, bo meresé adorashon. I tur gloria i honor paso bo ta, mi Señor. Paso bo ta mi Señor, bo ta mi fiel guardador, bo ta todopoderoso, bo ta un Dios maraviyoso, e Dios maraviyoso, bo merece adoracion i tur gloria i honor, paso bo ta. Mi Señor, paso bo ta. Mi Señor, paso bo ta. Mi Señor. Gloria na Dios, gloria na Dios. E ta. Ta nos Dios, e ta nos Señor, e ta nos Wardador, e ta Todopoderoso. Gloria na Señor. Bon ruman, nos ta bay haci un oracion y pa despidi e servicio aki y corda semper cu Dios e mester ta den nos curason y amor di Dios tambe. Amen. Nos ta bay haci un oracion y asina nos ta keda despidi. Tata Santo, nos ta duna bo danki, Señor, awe mainta pa tur cos cu bo a siña nos. Danki, Señor, pa tur rumannan cu por bin cerca e lugar aki, Señor, pa duna adoracion y alabansa na bo, Señor. Danki, Señor. Mi ta pidi bo, Señor, guarda tur famia, tur rumannan den siman aki, den su trabao, den su scolnan, Señor, e muchanan, tur bo presencia, Señor, ta cu tur anos. Danki, Señor, den bo nomber santo Jesus. Amen y amen. Gloria na Señor. Dios bendiciona bo, ruman. Danki, Señor. Bisa Dios, gloria na Dios.